Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Sheena nga atindaran dagiti dadakkel na ti panagturpos na iti sekundarya. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana. Gapu ta gimon daytoy. Gapu iti dayta, inyebkas ni Sheena ti sakit a marigrig nana. Gapu ta ipilit met ni Lenny ti umatindar iti panagturpos ti anak na. Kinabil nga rod daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, apay amasapul a makiturog ka dito balay. Anyat makagapo. Kwa. Awan mo't lang amin ti kadwak itay di balay. Isungain kideng ko, aditoyak langan na maturog ita arabi eh. Di kagdanag. Ipakadakto ni Lola inton makaring. Ala, aglisi ka dita. Tabagkatak ni Lola, ta isarak kun dita silid na. O sige nga Rod, insan. Ibagkat mo ni Lola, tapno saan amalamok dito'y salas. Malamisan dito'y balkon, Lenny. Sumrakan iti unag. Madamdaman ton. Dito yak pailaan. Agpaangin akpay. Di inak man surunan. Uray ka sanupay ti panagliday mo. Di ka palubusan amapan iti graduation ti anak mo. Ambok na ita. Gaputa man naging pubukod ka, Nardo. Day talatan bagim ti ammom apanunutan. Bukod mo lang ang arik na tinapatagkan ka. Sanak nga ay ayatan, Nardo. Sumardeng ka man! Saan lang aday ta ti maghanap mo? No di ka pa'y sumardeng asungbat. Nay! Nalabas ka, Nardo. Marwam kan amang paspasakit kanyak. Awan asim kanyak. Sheena! Oh, Sheena! Ayan, Mau! Atay ti banyo ni Sheena, Lola. Anya ti masapul yung kwa na? Nay, apay nga da ka dito'y balay. Anya tararamidom dito'y. Kwa, Lola. Makiturog ako ma dito'y balay yun, mabalin. Ngamin, awan kadwak itay di balay mi. Ay kasta ka di, apaw. Ay katwan na. Mabalin lata maturog ka dito'y. Uray man ka dito'y silid mi kin ni Sheena ti pagturogam. Tapno na imimang. Ay, kayat ko dayta, Lola. Dito yak to nga ro din silidyo ang maturog. Agaplagak tulatan dita datar. Wain, apaw. Sige, ituloy ko man kidi ti maturog. Sige lang, Lola. Anya apay laang ti araramidam dito'y salas, sator, anak kaw. Kaya't ko lang ti agpanunot nanang. Maasya anak unay ka ni Sheena ang anak ko. Kaya't nalaunay nga agkuyog kami kin ni Lenny nga umatindar iti graduation na. Ngam, anyan. No idi pa'y kumaan na panunot yun ay tanga kasawa. Nalabit asaan kumamot ang arak-rak ti pamilyayaw. Nanang, panagkunayo ka di. Kat naladawon ti amin para kada kaming agasawa. No para kanya, saan mo't siguro? Mariribo ka nak, nanang. Nagkamaliak iti desisyon ko iti pamilyak. Ti anak ko ti ad-adang apektado. Gapo iti kamaliming agasawa. Katanya nga ron ngay. Ala, panunutan nyo an naimbag no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Apay aditi kasilid mi kan ni Lola ang nagaplag iti pagturugam, insan. May mayat no ijay kasalas. Ni Lola Levi tinang ibaga adituya ko na maturog insan. Ado ka no tilamok ijay salas? Alakit din insan. Ang kagidan. Ay abamon ni Lola Levi, tamaturog tayon. Makaturog ako. Sige nga Rod, insan. Maturog tayo nga Rodan. Apay akas to'y tiriknak. Kasla sa balit ti panangkit-kita ni insan Jeko'y kanyak. Saan mo't siguro? Maturog akit din. Masapa akpay ang mapanag-eskwela inton bigat.
Sheena, kaanakan. Mabiit lang. Apay ka di, auntie. Mapan ka din iji pagadalan yo. Wan, auntie. Apay ka di. Aday bagam kanyak? Nakita nga mi ni Jiko, nga ada iji balayo itay bigat. Nagsapamutan nga imalati oh. Kinapudno na. Naturog ijay balay ni Insan Jeko iti rabii, auntie. Anya, nga mapay ka no. Nagasilig mo't iji balay da pagawidan na. Kunanamat nga awan kanot ti kadwana. Iso anak iturog ijay balay iti rabii. Ah, kasta ka di. Kunaklakit din no apay nga ada ni Jeko anasapay iji balayo. Ala, mapankan. Ang mga dumaladaw kay iji pagadalan yo. Saan kayo kadipay arumar, Lola? Saan pa'y? Inton madamdaman taon. Ilabak pa'y dagito'y ulas a pinagaplag mo idirabe. Tapno na banglo nga idulin kaw. Saan nyo pa'y nga ilaba dagita, Lola? Usarak to pa'y dagita inton rabi. Makiturugak pa'y dito'y balay. Gaputawan pa'y kadwak iti balay. Naliday ti agmay-may sa, Lola. Iswa dito'yak pa'y lang, ha? Mabalin ka di? Ay kat mabalin lata, apo. Sige nga rog, dito'y kapay labalay, tarumwarak. At dagayang pagnami kadagiti gagayim ko ita. Sige lang, Lola. Siya kung ti makamo dito'y balay, Aginjoy kayo lata ama pa nagpasyar. Nagyamanak nga rod no kasta, apo. Sigay, tainak nga rod agrubwatan. Tanay, ang mga numaladawak. Wen, Lola, yung kayon. Hindi yun pa kadanagan to'y balayo. Gaputad dakmat nga agbati. Sa dino ti ayan ni Nanang Jekoy. Apay asiksik kamat dito'y balay. Auntie. Napan ka no nagpasyar ni Lola. Iso asyak pa lang tagbanta dito'y balay da. Napan mat iti pagadalan ni Insan Sheena. Kasta ka di. Kunak no madanon ko ita ni Nanang dito'y balay da. Sapay napatag ti bagak kumakan ko na. Agam, apay Jekoy. Dito'y kakading agnanaad? Saan, Auntie? Nakiturugak lang iti rabi dito'y. Gaputawan kadwa kiti balay mi. Kasta gayam. Nasayat mat nga rod no adda ka dito'y. Tapno adda kadwa da Nanang dito'y balay da. Wan, Auntie. Kaya't ko'y dakad kadwaan. Gaputag pada da babae. Nawan nga rod Mala, kadwa umlatay da. Tapno adda lalaki a kadwa da dito'y balay da. Wan, Auntie. Nanang, Kaguran kadipay, anak ko. Pakawanan ako, Sheena, anak ko. Talaga, adyak mapatgantikid daw mo. Sana ka makaumainton graduation mo, no adda ni tatang mo. Diyak kaya't ti makirikir ka ni Tata Manardo. Sapay la ko mata maawatam ti sitwasyon ko, anak. talaga siguro akastuyan. Talaga anang nangruna ti sabali a tao, ngam iti siyak nga anak yo. Mamati ka man uno saan. Ipatpatag ka, anak ko. Kaya't kumat anaragsak kanto kumain ton panagturpos mo iti sekundarya. Ngam, No pa'y kasta. Arapaap ko ang maurnos tumatlaang ko mati pamilya tayo. Kat sapay la ko ma. Tamapat ganto day taakid daw ko, nanang. Manang Lenny, naggapo ka didita balay da nanang? wan ed na ading ko. Kinasaritak ti anak ko. Madlaw na sakit pa ila ang tinakam na kanyak. Kaputadyak mapatganti kid-kid dawon na. Ay, kaasimot di ka anakak. Nagsimple lang aro din tikid-kid dawon na kada kayo. Ngam diyo mat mapatgan. Malidayanak mat nga ron. Ngam awan mat ngamin maaramidak. Diyakon kayat ti makirikyar ka ni Nardo. Anya karot ngay. Talaga siguro akastuyan ti sitwasyon nyo. Ngam, ano mabalin? Ayabak ko man ni Sheena, ijibalay mi. Ngam, maamakak. Tapasig mat alalaki ti kabalay mi akakabsat nila kay ko. Kan awan pagturugan na ijibalay mi. Adamat ti balay ti ina ni Sator, amabalin na kumaapagyanan. Ngam, awan mat la ti lugar na ijay, tanagaduda mat nga agkakabalay. Ay,
Iso kapilitan na pinagnaid ko iti balay dananang. Katuan anya nga rod ngay. Ha? Anda ka pa lang dito balay? Manong Jekoy? Wan, insan sina. Makiturog ak pa lang dito eh. Gaputawan pa lang mat kadwak iti balay ita arabi. Anya? Kasano ko ako nam nga awan pa'y lakadwam? Kat nakitak mat ni Auntie Mildred ija balayo itay. Ha? Nakita ni Nana? Katuan insan. Kat numalabsak mat amis mo ti balayo. Iso ang nakitak. Kwa. Dito yak pa lang. Sana bale. Anda pa lang dagiti pag-up ko nga ules. Saan pa ngayon laban ni Lola? Ngam, dito'y kanto kumalatan sa alas ang maturog, insan. Nailat unay, no ijay tayo amin silid ang maturog. Awan parigot, insan. Dito yak tulatan salas ang maturog. Basta makiturog ak pa lang dito yung balayo itarabi. Nakasang biyag ko, tintad mo akalakama. Nagmayalakit din ayati kastoya biyag. Lola, narabyan kayo manan ang nagawid. Sakat, nabartak kayo manan. Malasumbra ka kon. Hintay maturugan. Sige, Lola. Ay, pakananak pa'y man. Mabisinak. Amam apaw, nagpintas ka. Kunak ngamin no di manan kayat timangan, Lola. Sige nga, Rod. Mapantayo dya kusina. Isaganaan kayo itimakan. Mabidlang. Sino day tan nag-aplag dito salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Anya, ay madiya. Ijay sila ti pagturugan na. Tado tila mo dito. Ay, Jekoy, apaw. Sumra ka ni Jay silid. Ijay tayo amin na na maturaw. Saanin Lola, dito yaklatan. Nailat ka no ijay no ijayak pa lang maturog. Ay, sana. Sumra kay Jay kwartaw. Ijay ti pagturugan. Tado saan, nagawid kan. Ay, sana Lola. O sige, sumrakak nga ro ijay salad. Nagapa kayo kadimanan kanimo na. Wan nga rod nanang. Nagastos na ti pang matrikula ko mati anak mi. Gimatang itibado na. Kanayon latan akasta anak ko. Awan laka din ti urnos yaw. Kit-kitaan dagiti anak yu ti kanayon apa nagrekeryo nga agasawa. Nanang, nagrigad mo't no itultulok ko latan ti kasjeng aramid ni Mona. Dinak lang arudan amo atulungan. Ti aggas-gas tulaan ti aramiden na. Ay, nula ko ma. Tag sinubyan kayon iti asawam. Nalakala ko man, nanang. Ngam sa bali ti sitwasyon ita. Saan analak ka nga aramiden day tang ibagbagayo, nanang? Sino ti? Nagbanglo kan nagpintas ka talaga, Shina. Anya ti aramidom insan. Apay nga da ka diti pagidaan mi ka ni Lola. Kan apay... Shhh! Di ka natakari. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saanan amaring ni Lola? Lola! Dapat ang istawan ay tibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya, saan? Agkasinsinta. Iso adi na kumapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Sina! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.